Hello everyone. Today, my name is Htet, and today I am going to be presenting on the topic of the basic of evolution. So, what exactly is evolution? Um, in the simplest term possible, evolution is change in living things over millions of over many generations. It's important to understand that evolution doesn't really happen overnight. It's not like a lizard suddenly turned into a bird. So instead, it's a slow process happening step by step with tiny changes adding up over millions of years. Evolution also explains something really amazing that all species, uh, anything you can think of really, like cats, whales, sunflowers, or humans, are connected if you go far enough in time. Now, to start off with, let's talk about Charles Darwin and his big idea. Darwin was a naturalist who loved exploring nature. On his famous trip on the HMS Beagle, he visited the Galapagos Islands. So there he noticed that finches, the birds that you can see on the screen, had different kinds of beaks depending on what food was available on their islands. Some had sharp, strong, thick beaks to crack nuts. Others had sharp, thin beaks to eat insects. This led him to an idea that would change science forever: natural selection. So, natural selection, as we all know, is also known as the survival of the fittest. Here's how it works. There are some key principles in natural selection, and some of them variation, inheritance, and adaptation. In every generation, some individuals are slightly different from others. Maybe a rabbit is a little faster or a bird has slightly better eyesight. If those traits help them survive better or reproduce better, then those traits get passed down, and over time, the helpful traits become more common in the population. A classic example would be from England during the Industrial Revolution. There were light color moths and dark color moths. And before the factory, the lighter moths blended into the tree bark better and survived. But when pollution covered the trees instead, suddenly the darker moths were harder to see and they survived better. Over time, most of the moths become dark, and that is natural selection in action. So is evolution completely natural? No. While natural selection drives most of the evolution, sometimes humans also play a role in shaping how species evolve, and this is known as artificial selection. Artificial selection is a process in evolution where humans, rather than nature, chose traits to an organism that get passed down to the next generation. As I said before, in natural selection, traits that help an organism survive or reproduce better become more common over time because of environmental pressures. But in artificial selection, people deliberately breed plants or animals for specific characteristics that they find useful, desirable, or attractive. For example, a farmer will breed a cow so that they produce more milk, or dog breeders will select for traits like size, color, or temperament for their uh, prefer, prefer, preferment. Okay, so do we know evolution is real? Well, scientists have gathered a lot of evidence from many fields. And first of all, fossils. Fossils show us record of life forms that lived long a time ago. They reveal creatures that are now extinct and show gradual changes over millions of years. And second, DNA. By comparing DNA of different species, we can see how closely related they are. For example, humans share about 98% of our DNA with chimpanzees, which tells us that we are close relatives.
And third, anatomy. And if we look closely at the bones of the animals in the pictures, you can see that they all are built from the same basic structure. This is also a powerful evidence that we all share common ancestors. And for embryos, as you can see in the picture, in their early stages, embryos of fishes, birds, and mammals look surprisingly similar. These similarities suggest that the species used the same blueprint and for early development. And that blueprint comes from a common ancestor that lived a long time ago. So, some people might think that evolution is just about ancient history, but it's actually very important in today's world too. For example, evolution explains why diseases change. Viruses like the flu evolve really quickly, which is why we need a new flu shot every year. It also helps with conservation. If we want to protect endangered animals, we need to understand how they adapt or fail to adapt for that matter to changing environments. And in medicine, scientists study evolution to understand antibiotic resistance. Bacteria evolve too, so some become resistant to drugs if we overuse the antibiotics. So evolution isn't just history, it's a tool we use today to protect health, species, and our future. And before we wrap up our presentation, I would like to share some evolution fun facts with you. Did you know, as we all know, giraffes have long necks, which they use to reach trees that are on top. So, did you know that they also use their necks to battle each other for mates? And for humans, yes, we are still evolving. And for example, some people are now born without wisdom teeth because we don't need them anymore. And last but certainly not the least, chickens are the closest living relatives to the T-Rexes. So yes, the next time you see a chicken, remember that you're looking at a tiny dinosaur. Maybe not as scary, but unless you're being chased by one, of course. So, to wrap it up, evolution is the never-ending story of life. From tiny bacteria to dinosaurs, from wolves to dogs, from apes to humans, life keeps changing. Evolution isn't just science, it's a story, and who knows, maybe in the millions of years, humans will evolve wings, skills, or even built-in Wi-Fi. And this is the end. Thank you for listening. I hope you enjoy it and feel free to ask me any questions. Thank you. သမီးစုပြေကိုမေးချင်တဲ့သူတွေရှိရင်မေးလို့ရပါပြီမေးခွန်းလေးတွေမေးလို့ရပြီနော်ဟယ်လိုအကုန်လုံးတိတ်နေကြဟယ်လို Hello ဟုတ်ဒီမှာမေးလိုက် Okay တာ Okay ဟုတ်ဒီ evolution ရလူတွေကဒီမြန်မာနိုင်ငံတချို့ပြောရအောင်နော်။ရန်လူတွေကဗါလေအကြီးပဲဆိုတာမျိုးလေ။အဲ့လိုမျိုးပေါ့။အဲ့ဒီအမအနေနဲ့ဒီအဲ့ဒီအဆိုကမှန်မယ်ထင်လားမှားမယ်ထင်လားဟုတ် တခြားတော့ပြန်ပြောလို့ရလားတေချာမကြားလို့ Sorry နော် ဘယ်လိုကြားရမသိ ဟုတ်ကြားတယ် ဟုတ်ဒီအချို့မြန်မာနိုင်ငံလူအချို့ပြောတာပေါ့နော် ဟုတ် ဒီအရင်ကလူတွေကဟိုအလုံးအကောင်ကြီးဖြစ်ခဲ့တယ်ဘာညာပေါ့အဲ့လိုမျိုးအဆိုပေါ့နော်အမအနေနဲ့ဒီ evolution ရဘယ်လိုမျိုးထင်မြင်လဲဟုတ်ကဲ့ အဲ့ဒါတော့ဟိုဟာနဲ့ဗာလဲဟိုစားတဲ့အစားပေါ်မူတည်မယ်လို့ထင်တာပဲဟိုအရင်တော့ကကြတော့ဘာမစိုးစားတဲ့ခါကျတော့ပို့ပြီးတော့ထွားတာမျိုးတွေပါရှိရောလေအဲ့ရနေပြီးတော့မှအစားအသောက်တွေကနည်းနည်းပို့ပြီးတော့ soft ဖြစ်လာတယ်အများလူတွေကလည်းဒီ trace တွေကဟိုဟာမရှိတော့တာမျိုးလို့ထင်တာပဲ
Okay, Sorry. PPA ကျေးဇူးပါ သမီးချက်ပေါက်မှာမေးထားသေးတယ်သမီး Inter-solution interact with random mutation to shape evolution. Just curious. I think mutation are like rare. I think so. When evolutions happens, it's kind of like there'll be some special living things in every species, but if the trace does not help them to evolve, to survive better, then I don't think the traits get passed down. So it doesn't really affect evolution, I don't think. Yeah. Okay ကဲသမီးနောက်ထပ်ဘသူထပ်မေးချင်သေးလဲ ဟုတ်ဥမာပါလေကျွန်တော်မေးစရာလေးရှိတယ်ဗျ Okay တမတားလို့မမေးတာလို့မဟုတ်တာမင်း ဟိုဟာပေါ့ဒီ evolution မှာပေါ့နော်ဒီလူတွေကဒီမြောက်တဲ့ကနေဆင်းသက်လာတယ်လို့ပြောကြတယ်ဗျာဒါပေမဲ့အခုဟိုဘယ်လိုပြောရမလဲမြောက်တွေကမျိုးမသုံးသေးဘဲနဲ့ဘာလို့လူနဲ့တူတူရှိနေသေးရလဲ မြောက်တွေကနေပြီးတော့ဆင်းသက်လာတော့မဟုတ်ဘူးသူကခဏပြောလို့ပဲ DNA က98%တူတယ်ဆိုတော့ဒီ ancestor တစ်ခုတည်းကနေပြီးတော့နီးစပ်တဲ့အဲ့လိုပေါ့ relatives ကနေပြီးတော့ evolve ဖြစ်လာဟိုဒီမြောက်တွေကနေပြီးတော့လူတွေပြောင်းသွားတာတော့မဟုတ် ဟောဖြည်းဖြည်း DNA ပဲတူတာဟုတ် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ဖြည်းဖြည်းတော့ကျေးဇူးပါဗျာ တားလို့မအတန်တကယ်ကြီး တန်ကြားရလားမသိဘူးချဲလို့ Okay ကြားရတယ် Okay တားကောင်း အဲ့ဒါတခုလောက်မေးမယ်နော်ဟိုဟာဒီဟိုကျွန်တော် evolution တွေကအခုဖြစ်နေရပေါ့နော်တတဝါတွေရောဆိုတော့ဒါပေမဲ့ဟိုလာမယ့်အနာဂတ်မှာပေါ့နော်နေ့တွေလည်းအများကြီးကြာရင်ကြာသွားနိုင်တာပေါ့အဲ့ကျရင် evolution ကဆက်ပြီးတော့မဖြစ်နိုင်တော့ဘူးလို့ရောထင်လားဒါမှမဟုတ်ဆက်ဖြစ်သွားအောင်မလားပေါ့ဥပမာကျွန်တော်လူတွေကဘယ်လိုပြောရမလဲသူတို့လူတွေနေထိုင်မှုအတွက်လုံးဝလို့ပြောရပါမယ်လုံးဝအပြည့်စုံဆုံးအခြေအနေကိုရောက်နေပြီအဲ့လိုမျိုးနေထိုင်နိုင်ပြီဆိုရင် evolution ကထပ်ပြီးဖြစ်နိုင်မယ်လို့ထင်လားဒါမှမဟုတ်ဒီတိုင်းပဲရက်ပြီးတော့ဒီတိုင်းပုံစံတင်နဲ့ပဲဆက်သွားမယ်လို့ထင်လား evolution ကတော့ဆက်ဖြစ်နေမှာပဲဟုတ်ခဏပြောလို့ပဲပေါ့နောက်ပိုင်းကျလို့ရှိရင်လူတွေဟိုအတောင်ပံနေပေါက်လာရင်လည်းပေါက်လာနိုင်တာပဲလို့အဲ့လိုတော့ထင်တာဆက်ဖြစ်နေတယ်လို့ထင်တာ Okay ပါဒီလိုကြည့်သူပါ ဟုတ်trace to message မှာပေးထားချက်ပေါက်မှာပေးထားသေးရနော် What are some examples of evolution happening today? Evolution က example တော့ပေးလို့အတိအကျတော့ပေးလို့မရဘူးတင်တာဘာလို့လဲဆိုတော့ evolution ကဒီ change ပစ္စည်းလေးတွေကနေပြီးတော့အဲ့လိုအများကြီးဖြစ်လာတော့မှအဲ့လိုအခုရှင်လိုက်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်တော့ဒီခဏဒိုင်နိုဆောနဲ့ကြက်နဲ့ရှင်လိုက်ရင်တော့အဲ့ဒါဆိုရင်တော့တိတိတတ်တာမြင်ရပါမယ်အခုကအဲ့လို generation လိုက်ပစ္စည်းလေး change နေတဲ့အတွက်ကိုအဲ့လိုတိချာတော့မပြောတတ်ဘူးဟုတ်ဖြေချပေးလို့ကျေးဇူးပါ တားကောင်းဆက် Okay တားကောင်းဆက်မေး ဟာဒါစားတဲ့တော့တိတ်မဆိုင်ဘူးချဲဒါလေးသိကျင်လို့မေးတာဟိုအဲ့လေဟိုလူတွေတည်တဲ့ evolution ထပ်ဖြစ်ပဲဆိုရင်ဘယ်လိုဟာမျိုးဖြစ်လာပဲထင်လဲပေါ့အမမြင်လေးသိကျင်လို့အဲ့ဒါတော့ဒါတော့ကိုယ်မှာရှိနေဟိုဘောမူတည်မှာအခုဆိုရင်လူတွေကတော်တော် comfortable ဖြစ်တဲ့အနေအထားမှာကွာဟိုပစ္စည်းတော်တော်များများ auto ဖြစ်နေတဲ့အတွက် maybe like တချို့အရာတွေအတွက်ဆိုလို့ရင်မလိုရတဲ့ feature တွေဖြစ်လာမယ်ထင်တယ်အခုဆိုရင်တော့မှခဏပြောလို့ပဲဟိုသွားတွေပါတွေဆိုရင်တော့မှဒီအန်ဆုံးတွေပါတွေကြတော့ဘယ်သူမှဟိုအစားအသောက်ပေါ်မှာအစားအသောက်တွေကအပြော့တွေပဲစားရတဲ့အတွက်ကိုအဲ့လိုအမာတွေမစားရတော့တဲ့အတွက်ကိုဒီအန်ဆုံးတွေကမလိုတော့ဘူးအဲ့တော့အန်ဆုံးတွေကစက်မပေါက်တော့တာမျိုးကြီးအဲ့လိုရှိရော
တချို့ဒီ feature တွေတော့ပျောက်သွားမယ်ထင်တာ ဟုတ်ကွာတိတ်ချပြောပြပေးလို့ကျေးဇူးပါ โอเคတီဟာတီဟာရတယ်တမေးချင်သေးမေးလို့ရတယ်နေရမေးကောင်းမြတ်ကရေးထားကြီးနေရတယ်တမိမြင်လားမသိဘူးချက်ပေါက်မ ပါတယ်မမြင်ဘူး တမိရေးထားလည်းရှိတယ်အခုတီဟာမေးထားတယ် What is the difference between microevolution and macroevolution? I'm not really sure. For that matter, I'm not even sure what microevolution and macroevolution really is. I'm sorry. I don't think I can answer this one. တာတီဟာတာပါဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပြောလို့ရလားဟယ်လိုတာတီဟာဟယ်လိုတာတီဟာလိုင်းကြွားလားမကြတော့လားမသိဟယ်လို ခဏအခုကောင်းမြတ်ပြောထားတဲ့ပုံစံမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဗာလဲလူတွေက bill and ကူလာရင်းနဲ့မွေးလာမှာပေါ့ ဟုတ်ပြီကျွန်တော်လည်းကြားဘူးလို့ဟုတ်ကဲ့ပါတာဟုတ်ပြီကဲနောက်ထပ်များမေးချင်တဲ့သူတွေရှိသေးလားโอเคပါဒါဆိုလို့ရှိရင်မရှိတော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဘာဖြစ်သမီးသူပြေနားလို့ရပြီเนาะဒါဆိုနောက်ဆုံးတစ်ယောက်ကိုဒီချေလို့ပြင်ခေါ်လိုက်မယ်ပေါ့เนาะ